Inan isin-rua na'in-rua mak mate iha sala maternidade Hospital Rejionál Eduardo Ximenes Sorex Baucau durante fulan Janeiru to'o Novembru ne'e. Kinta-feira loron 21 fulan Novembru ne'e, iha Hospital Rejionál Eduardo Ximenes Sorex Baucau, Munisípiu Baucau. Xefe Departamentu Sala Maternidade Horex Baucau, Bernardina Freitas Marçal afirma, durante ne'e sira fó atendimentu ba inan isin-rua sira iha sala maternidade no sira prontu oras 24 nia laran. Kada loron inan na'in-lima mak partu, no dala ruma inan balun mai ho komplikasaun, hanesan raan-fakar, no balun bebé toba sala, entaun ikus mai doutór sira deside halo teste sezeriana. Portantu, husi Janeiru to'o agora, inan ne'ebé mate iha sala maternidade hamutuk na'in-rua, tanba sira mai tarde liu, nune'e mosu kazu komplikadu grave, doutór ho parteira sira koko ajuda la konsege salva. Iha inan ida, transferénsia husi Lospalos ho kondisaun grave, bebé mate ona iha kabun laran, doutór sira koko hasai bebé ne'e husi inan nia kabun, maibé la konsege hotu tanba inan ne'e hakotu iis. Ami durante ne'e, ami fó atendimentu ba iha sala maternidade, liuliu ba inan isin-rua sira ne'ebé mai atu partu iha maternidade, ami loroloron, iha 24 horas, ami prontu hodi simu inan sira ne'ebé atu mai partus. Mais ou menus inan sira ne'ebé mai partus ne'e, loron ida, ou durante 24 horas, na'in-lima to'o na'in-neen partus loron ida. Iha 24 horas nia laran. Partus normál, to'o loron ida, quatro to'o cinco, seis, i depois, iha mós be inan sira ne'ebé mai la'ós ho partus normál, ka dala ruma mós ho komplikasaun seluk ruma, entaun bele doutór sira deside halo sezariana. Komplikasaun maka hanesan inan sira mai iha raan ne'ebé fakar, iha durante inan isin-rua dala ruma mai raan fakar, ne'e, raan fakar ne'e bolu katak diagnóstiku, bolu katak plasenta prévia sira-ne'e, i mós mai ho be inan sira ne'ebé iha préviu sezariana, anteriór sira sezariana, maibé sira mai ho préviu sezariana, doutór sira tenke deside mós bele halo sezariana fila fali. No mós iha komplikasaun seluk maka aprezentasaun inan, bebé sira ne'ebé toba sala, hanesan ninia asentu maka uluk, depois toba sala, katak iha transversu sira-ne'e, ida-ne'e maka doutór sira halo sezariana. Husi Janeiru to'o mai agora, inan mate hamutuk na'in-rua. Na'in-rua, maibé tanba mai tarde, inan sira mai ho tarde, mai to'o mai tarde i kazu komplikadu grave ona, maka sira foin mai, to'o mai, doutór sira ou parteira sira hotu-hotu esforsu atu ajuda, maibé to'o ikus labele salva. Ida mai husi Lospalos, maibé ida-ne'e hanesan grave tiha ona, ou kondisaun grave ona, maka foin de transferénsia husi sentru saúde husi Lospalos to'o mai, doutór sira haree mós, ne'e la'ós dehan katak bebé moris iha kabun laran, maibé antes to'o mai, bebé mate ona iha kabun laran, i moris mai mós bebé mate, i inan nia kondisaun mós grave tebetebes, atu nune'e doutór sira esforsu para atu ajuda, maibé labele, entaun inan mós hakotu nia iis. Inan ida ninia bebé moris, maibé ida maka mate. Mais ou menus husi bebé sira mak partus normál no bebé sira moris ne'e mais ou menus iha 857 e tal bebé maka moris. Sira operasaun? Operasaun ne'e iha 378 e tal bebé maka moris no operasaun. Tudo tanba saida? Operasaun tanba mak hanesan ohin ha'u esplika ona, dala ruma iha komplikasaun ba inan, tanba inan mai ho plasenta prévia, katak raan mai ho fakar antes seidauk partus, bebé ninia be pozisaun, i depois mós bebé iha fetal distress, katak bebé iha inan isin, iha inan nia kabun laran, komesa nia be dada iis ladún di'ak, ninia korasaun ladún feto ladún di'ak, entaun ida-ne'e mak doutór sira deside dehan presiza atu halo sezariana. Enkuantu totál bebé ne'ebé moris iha partus normál iha sala maternidade hamutuk 869, liuhusi prosesu operasaun iha 339 resin, bebé mate iha kabu laran 42. Reportajen Novai Magno, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.